Wel, dyna fi. Wedi pleidleisio am y tro cyntaf. Digon syml a dweud y gwir, ro'n i'n meddwl bydde fe llawer mwy cymhleth. O'n i ddim hyd yn oed yn gwybod bod na etholiad nes i fi weld y poster yn yr ysgol. O'n i ddim yn gwybod bod pobl oedran fi yn cael dweud ei dweud. Fe is i adref a phenderfynu, ti'n gwybod beth? Na i roi cynnig arni. Roedd e mor hawdd cofrestru ar-lein, allwn i ddim credu'r peth. Ges i lwyth o stwff trwy'r drws i ffindio mas beth oedd yn digwydd a phwy oedd yn sefyll yn yr etholiad. Roedd yn wych gweld fy ffrindiau yn cymryd rhan hefyd. A dyma fi, wedi cyrraedd fan hyn. Gelli di hefyd. Os wyt ti dros 16 oed neu wedi dod i fyw i Gymru o dramor, gelli di nawr pleidleisio mewn etholiadau lleol ac etholiadau'r Senedd. Defnyddia dy bleidlais. Cofrestra nawr.